প্ৰিয় দৰ্শক হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডাৰী টেটৰ লগত জড়িত পেডাগজি পাঠ্যক্ৰমৰ কেইটামান MCQs এই ভিডিঅ'টিত ডিছকাছ কৰিম। প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল while participating in sports competition in class, Tanuj tells his friend that he will participate in the javelin throw and his sister can participate in jump rope because she is a girl and girls cannot throw javelin. This depicts what? প্ৰশ্নটো চাগে বুজি পাইছেই। ইয়াত কৈছে যে স্পৰ্টছ কম্পিটিশ্যনত ভাগ লওঁতে ক্লাছৰে স্পৰ্টছ কম্পিটিশ্যন হৈছিল। তাত তনুজে তাৰ বন্ধুক ক'লে যে সি জেভলিন থ্ৰ'ত পাৰ্টিচিপেট কৰিব খেলত, আৰু তাৰ ভণ্টি সি ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিব নালাগে, সি জাম্প ৰপ মানে বুজি পাইছে নহয়, ৰছীৰ ওপৰেদি যিটো জঁপিয়াই যে সেইটোত, কাৰণ তাই ছোৱালী হয়, কাৰণ ছোৱালীয়ে জেভলিন থ্ৰ' কৰিব নোৱাৰে। এতিয়া এই পৰিস্থিতিত আমি কি দেখা পাইছোঁ? তলৰ কোনটো শুদ্ধ হ'ব? জেণ্ডাৰ কনষ্টেঞ্চি, জেণ্ডাৰ ইকুৱেলিটি নে জেণ্ডাৰ ষ্টেৰিঅ'টাইপিং কি হ'ব? চুজ কৰক। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব জেণ্ডাৰ ষ্টেৰিঅ'টাইপিং হয়। নেক্সট প্ৰশ্ন। While divergent thinking dash convergent thinking dash, যেতিয়া ডাইভাৰ্জেণ্ট থিংকিং কৰে তেতিয়া ই কি কৰে, আৰু যেতিয়া আমি কনভাৰ্জেণ্ট থিংকিং কৰোঁ তেতিয়া ই কি কৰে? চাৰিটা অপশ্যন এজ ইউজুৱেল। নম্বৰ 1 says encourages multiple answers, is fixed on one correct solution, নে second is fixed on one correct solution, encourages multiple answers, নে 3 promotes mathematical abilities, promotes verbal abilities, নে 4 promotes verbal abilities, promotes mathematical abilities কি হ'ব? While divergent thinking শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব it encourages multiple answers. Divergent thinking-এ বিভিন্ন ধৰণৰ এনচাৰক উদগনি দিয়ে, আৰু কনভাৰ্জেণ্ট থিংকিঙে ফিক্স এটা কাৰেক্ট সলিউশ্যনতে গুৰুত্ব দিয়ে। গতিকে নম্বৰ 1টো কাৰেক্ট হ'ব। হৈ গ'ল। Moving on to next question. It says, which of the following statements about inclusive education is not correct? তলৰ কোনটো উক্তি ইনক্লুজিভ এডুকেশ্যনৰ প্ৰসংগত শুদ্ধ নহয়? Inclusive teaching means teaching in ways that do not exclude. 2. Inclusive teaching means adopting pedagogies that support. Inclusive teaching means adopting pedagogies that support needs of all learners. 3. An inclusive classroom accommodates differences in language styles and promotes collaboration. 4. An inclusive classroom centers around fixed curricula and standard assessment. গতিকে কোনটো শুদ্ধ হ'ব? শুদ্ধ উত্তৰ কোনটো নহয় বুলি কৈছে, তাৰ মানে এন ইনক্লুজিভ ক্লাছৰুম চেণ্টাৰ্ছ এৰাউণ্ড ফিক্স কাৰিকুলা এণ্ড ষ্টেণ্ডাৰ্ড এছেছমেণ্ট, এইটো শুদ্ধ নহয়। বাকীখিনি শুদ্ধ, কিন্তু ইয়াত কৈছে যে ইনক্লুজিভ ক্লাছৰুম চেণ্টাৰ হৈ থাকে ফিক্স কাৰিকুলা আৰু ষ্টেণ্ডাৰ্ড এছেছমেণ্টত, এইটো শুদ্ধ নহয়। বাকীখিনি হয়। নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ। নেক্সট প্ৰশ্নই কৈছে এছাৰছন এ কৈছে লাৰ্ণাৰ্ছ কনষ্ট্ৰাক্ট দেয়াৰ অ'ন নলেজ বেছড অন হোৱাট দে অলৰেডি ন'। এছাৰছনে কৈছে যে লাৰ্ণাৰসকলে নিজে নলেজ কনষ্ট্ৰাক্ট কৰে, মানে তেওঁলোকে যিটো জানে তাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰিয়ে পুনৰ মানে নতুন নলেজ এটা কনষ্ট্ৰাক্ট কৰে। কাৰণ ৰিজনে কৈছে finding patterns and making linkages with previous knowledge helps learners to process information meaningfully. Finding patterns and making linkages with previous knowledge. কাৰণ আমি যদি আমাৰ অলৰেডি আমাৰ ব্ৰেইনত আছেই কিছুমান
নলেজ তাৰ পৰা আমি কিছুমান পেটাৰ্ণ কিছুমান লিংকড ব্যৱহাৰ কৰি মানে ইনফৰমেশ্যনটোক ভালকৈ প্ৰচেছ কৰিবলৈ বুজি পাবলৈ বা মিনিং উলিয়াবলৈ সহজ হয় কি হ'ব এতিয়া choose the correct option both A and R are true and R is the correct explanation of A second both A and R are true but R is not the correct explanation of A A is true but R is false both A and R are false শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব 1 তাৰ মানে দুটাই শুদ্ধ হয় আৰু ৰিজনটো কাৰেক্ট এক্সপ্লেনেশ্যন হয় এছাৰশ্যনৰ গতিকে আপোনালোকে বুজি পালে নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ নেক্সট প্ৰশ্নই কৈছে assertion A childhood is experienced differently by children across cultures ইয়াত কৈছে চাইল্ডহুডটো সকলো শিশুৱে বেলেগ বেলেগকৈ বিভিন্ন প্ৰকাৰে অভিজ্ঞতা লাভ কৰে বিভিন্ন সংস্কৃতিত কাৰণটো কৈছে ৰিজন চিলড্ৰেনছ ডেভেলপমেণ্ট ইজ ইউনিভাৰ্চেল চিলড্ৰেনৰ ডেভেলপমেণ্টটো ইউনিভাৰ্চেল হৈ গৈছে মানে এইটো সকলো পৃথিৱীতে একেই হয় ৰিজনটোতো মোৰ মতে শুদ্ধ হয় গতিকে আমি শুদ্ধ উত্তৰলৈ যাওঁ মই ভুল হয় A is true but R is false কৈছে assertionটো শুদ্ধ হয় reason is false children development is universal নহয় okay childhood is experienced differently by children across cultures এইটো শুদ্ধ কিন্তু children's development is universal সেইটো নহয় বুলি মই পাইছোঁ next According to attribution theory of motivation, which of the following is more likely to result in persistent effort and improved performance? According to attribution theory of motivation, which of the following is more likely to result in persistent effort and improved performance? Attribution theory of motivation or mote, tolor kuntu persistent effort aru improve performance huat বেছি টেন্ডেন্সি থাকে এক an internal attribution for success and an external attribution for failure 2 an external attribution for success and an internal attribution for failure 3 internal attribution for failure as well as success 4 external attribution for failure as well as success শুদ্ধ উত্তৰ 1 হ'ব an internal attribution for success and an external attribution for failure Next प्रश्न Which of the following is a key principle of progressive education? তলৰ কোনটো progressive educationৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ নীতি হয় প্ৰিন্সিপাল হয় 1 Standardized testing is the best way to measure student learning 2 Students should be passive recipients of knowledge from their teachers 3 Learning should be based on authentic tasks. 4 Curriculum should be predetermined and universal. কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ তিনিটো হ'ব তাৰ মানে learning should be based on authentic task. Authentic taskত learningটো থাকিব লাগে তেতিয়াহে practical life-টো কামত দিব. Next. Reasoning, thinking and problem solving are explained in which aspect of development? ৰিজনিং কৰিব পৰা চিন্তা কৰিব পৰা সমস্যা সমাধান কৰিব পৰা এইটোৱে তলৰ কোনটো বিকাশৰ এটা এস্পেক্ট বুলি ক'ব পাৰি social development cognitive development moral development নে motor development কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব motor development হৈ গ'ল নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ এতিয়া লেব Vygotsky proposes that this is important for self-regulation in children. Lev Vygotskyৰ মানে মতে কোনটো তলৰ অংগটো গুৰুত্বপূৰ্ণ হয় চিলড্ৰেনৰ মাজত যাতে self-regulationটো আহে আত্মনিয়ন্ত্ৰণ This equilibrium inner speech adaptation নে organization
কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন অৰ্গেনাইজ যদি হয় তেতিয়াহ'লে সেলফ ৰেগুলেশ্যনটো গুচি আহিব নেক্সট 10 নম্বৰলৈ আহিলোঁ ইয়াত কৈছে In Lawrence Kohlberg's moral development theory, children move from understanding consequences of acts to determine whether they are good or bad to understanding that rules and laws are flexible and can be changed. Lawrence Kohlbergৰ যিটো নৈতিক বিকাশৰ সিদ্ধান্ত আছে তাৰ মতে আকৌ এবাৰ পঢ়ি দিছোঁ ইন লৰেন্স কোলবাৰ্গছ মৰেল ডেভেলপমেণ্ট থিয়ৰী চিলড্ৰেন মুভ ফ্ৰম আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং কনচিকুৱেঞ্চ অফ এক্স টু ডিটাৰমাইন ৱেডাৰ দে আৰ গুড অৰ বেড টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং দ্য ৰুলছ এণ্ড লজ আৰ ফ্লেক্সিবল এণ্ড কেন বি চেঞ্জ গতিকে ভাল আৰু বেয়া ইয়াৰ যিটো পৰিণাম আৰু তেওঁ মানে আৰু চিলড্ৰেনে যিটো কাম কৰে তেওঁলোকে এইটো বুজি পোৱাত মানে অলপমান বেলেগ হয় কাৰণ তেওঁলোক পিছত এইটো দেখা যায় যে মানে নিয়ম কিছুমান ফ্লেক্সিবল থাকে আৰু এইটো চেঞ্জো হ'ব পাৰে এইটো কৈছে এছাৰশ্যন ৰিজন কৈছে লৰেন্স কোলবাৰ্গ আৰ্গুজ ডেট মৰেল ডেভেলপমেণ্ট অকাৰ্ছ প্ৰগ্ৰেছিভলি ইন ষ্টেজেছ লৰেন্স কোলবাৰ্গে আৰ্গু কৰিছে যে মৰেল ডেভেলপমেণ্টটো প্ৰগ্ৰেছিভলি হয় আৰু এইটো ষ্টেজত হয় কি হ'ব কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ ডাইৰেক্ট উত্তৰলৈ গুচি যাওঁ দুটাই শুদ্ধ হয় আৰু ৰিজনটো কাৰেক্ট এক্সপ্লেনেশ্যন অফ এছাৰশ্যন হ'ব নেক্সটলৈ যাওঁ নেক্সট প্ৰশ্ন As per Howard Gardner's theory of multiple intelligence, which of the following set represents correct maths of intelligence and associated characteristics? Howard Gardner মানে multiple intelligence আৰু এইটো মনত থৈ ল'ব জানেই চাগে As per Howard Gardner's theory of multiple intelligence, which of the following set represents correct maths of intelligence and associated characteristics? Howard Gardnerৰ যিটো theory of multiple intelligence আছে তাৰ মতে তলৰ কোনটো কাৰেক্ট মেথছ হয় ইণ্টেলিজেন্সৰ আৰু ইয়াৰ লগত জড়িত বৈশিষ্ট্যৰ এক ইণ্ট্ৰাপাৰ্চনেল যিটোৱে কৈছে স্কিল ইন আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং এণ্ড ৰিলেটিং টু আদাৰ্ছ নে দুই লজিকেল মেথমেটিকেল স্কিল অফ ডেন্স অৰ এথলেটিক এবিলিটিজ নে তিনি মিউজিকেল পাৰফৰ্মেঞ্চৰ কম্পজিশ্যন স্কিলছ নে চাৰি স্পেচিয়েল স্কিল অফ এপ্ৰিচিয়েটিং দ্য নেচাৰেল ৱৰ্ল্ড শুদ্ধ উত্তৰ স্পেচিয়েল স্কিল অফ এপ্ৰিচিয়েটিং দ্য নেচাৰেল ৱৰ্ল্ড এইটো কাৰেক্টকৈ মিলিছে নেক্সট which of the following statements is not correct about learning তলৰ কোনটো উক্তি লাৰ্ণিঙৰ প্ৰসংগত শুদ্ধ নহয় এক লাৰ্ণিং ডিপেণ্ডছ অন লাৰ্ণাৰ্ছ প্ৰিভিয়াছ নলেজ দুই লাৰ্ণিং ইমপ্লাইজ ৰিঅৰ্গেনাইজেশ্যন অফ প্ৰায়ৰ কনচেপচুৱেল স্কিমছ তিনি লাৰ্ণিং ইজ ফেচিলিটেটেড বাই ছ'চিয়েল একশ্যন চাৰি লাৰ্ণিং এজ এ প্ৰডাক্ট ৰাডাৰ দেন এ প্ৰচেছ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব লাৰ্ণিং এজ এ প্ৰডাক্ট ৰাডাৰ দেন এ প্ৰচেছ লাৰ্ণিং এজ এ প্ৰডাক্ট ৰাডাৰ দেন এ প্ৰচেছ নট কাৰেক্ট বুলি কৈছে নহয় সেইকাৰণে এইটো মানে নট কাৰেক্ট হ'ব বাকীখিনি হয় লাৰ্ণিংটো ছ'চিয়েল একশ্যনৰ দ্বাৰা ফেচিলিটেট হয় লাৰ্ণিংটো লাৰ্ণাৰৰ প্ৰিভিয়াছ নলেজৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰে লাৰ্ণিংটো ৰিঅৰ্গেনাইজেশ্যন অফ প্ৰায়ৰ কনচেপচুৱেল স্কিমছ হয় সেইটো কথা 13 নম্বৰলৈ যাওঁ প্ৰব্লেম ছলভিং ইজ ফষ্টাৰ্ড বাই ৱাট প্ৰব্লেম ছলভিং কিহৰ দ্বাৰা ফষ্টাৰ্ড হয় ডাইভাৰ্জেণ্ট থিংকিং ফাংচনেল ফিক্সনেছ পেছিভ ইমিটেশ্যন নে ৰেছপন্স ছেট শুদ্ধ উত্তৰ এক হ'ব প্ৰব্লেম ছলভিং তেতিয়াহে মানে বঢ়াৰ চান্স আছে বা মানে দ্ৰুতগতিত হ'ব যদি সেয়া ডাইভাৰ্জেণ্ট থিংকিং হয় সেইকাৰণে সদায় ডাইভাৰ্জেণ্ট থিংকিঙক গুৰুত্ব দিব লাগে নেক্সট According to Kohlberg's theory of moral development,
At what stage are children self-centered and see their own benefit in doing something? Kohlbergৰ থিয়ৰীৰ মতে তেওঁৰ মৰেল ডেভেলপমেণ্টৰ থিয়ৰীৰ মতে তলৰ কোনটো স্তৰত চিলড্ৰেনে সেলফ চেণ্টাৰ্ড মানে আত্মকেন্দ্ৰিক হৈ পৰে আৰু তেওঁলোকে নিজৰ বেনিফিটটো চাই কিবা এটা কাম কৰাৰ at the first stage in the first level, 2 at the second stage in the first level, 3 at the third stage in the second level, 4 at the fifth stage in the third level. শুদ্ধ উত্তৰ 2 হ'ব at the second stage in the first level. Next প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. Inclusion of students belonging to disadvantaged groups demands what? Inclusion of students belonging to disadvantaged groups demands what? যদি আমি ষ্টুডেণ্টক ইনক্লুজন কৰোঁ যি ডিছএডভান্টেজ গ্ৰুপৰ পৰা আহে তেতিয়া ই কি ডিমাণ্ড কৰিব পাৰে? 1. Awareness and sensitization towards diverse traditions. 2. Evidencing and encouraging identity-based stereotypes. 3. Isolation in the classroom on the basis of social affiliation. 4. Same ability grouping of students in the classroom. শুদ্ধ উত্তৰ 1 তাৰ মানে awareness and sensitization towards diverse tradition. তেনে পৰিস্থিতিত বিভিন্ন ট্ৰেডিশ্যনৰ বিষয়ে অৱগত হোৱাটো ভাল. Next. Which of the following is a characteristic of effective feedback in the classroom? তলৰ কোনটো effective feedback in the classroom or characteristic হয়? It is given only at the end of the task. 2. It is broad and generic. 3. It is only focused on the outcomes. 4. It is timely and specific. শুদ্ধ উত্তৰ it is timely and specific. সময়মতে হয় আৰু স্পেচিফিক হয় সেইটো ইফেক্টিভ ফিডবেক হয় ক্লাছৰুমৰ প্ৰসংগত. নেক্সট. অ'কে. প্ৰক্সিমডিষ্টাল প্ৰিন্সিপাল ই মানে কি বুজায় ইনফেন্সিৰ বিষয়ে? 1. The limbs continue to grow faster than the hands and feet. গতিকে উত্তৰটো কৈ দিছোঁ. The limbs continue to grow faster than the hands and feet. Next. Okay, it says assertion A কৈছে school curriculum should give reasonable space and value to learners' cultural knowledge. assertion কৈছে অভিকথন বুলি কয় বোলে অসমীয়াটো অভিকথনে ক'ব হিন্দীত অভিকথন বুলি কয়. স্কুল কাৰিকুলামে ৰিজনেবল স্পেচ আৰু ভেলিউ দিব লাগে লাৰ্ণাৰৰ কালচাৰেল নলেজক. ৰিজন কাৰণ ছাপৰ্টিং ষ্টুডেণ্টছ টু আপহোল্ড দেয়াৰ কালচাৰেল আইডেণ্টিটিজ ফেচিলিটেটছ লাৰ্ণিং. কাৰণ ষ্টুডেণ্টৰ যদি আমি কালচাৰেল আইডেণ্টিটিক আপহোল্ড কৰোঁ ধৰি ৰাখোঁ তেতিয়া লাৰ্ণিং কৰাত ভাল হয়. কোনটো শুদ্ধ হ'ব? দুটাই শুদ্ধ আৰু আৰটো কাৰেক্ট এক্সপ্লেনেশ্যন হয় এৰ নে দুটাই শুদ্ধ আৰটো কাৰেক্ট এক্সপ্লেনেশ্যন নহয় এছাৰশ্যনৰ? A is true but R is false. Both A and R are false. শুদ্ধ উত্তৰ 1 হ'ব. তাৰ মানে দুটাই শুদ্ধ হয় আৰু ৰিজনটো শুদ্ধ ব্যাখ্যা হয় এছাৰশ্যনৰ. নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ. Which of the following would not be characterized as formative assessment? তলৰ কোনটোক আপুনি formative assessmentৰ বৈশিষ্ট্যৰ অন্তৰ্গত নহয় বুলি ক'ব? 1. An assessment given at the beginning of a new concept to determine students' prior knowledge. 2. An assessment given during the class to provide ongoing feedback to students and teachers. 3. An assessment task that is helpful in comparing students as per a standard set of criteria. 4. An assessment used to
আইডেণ্টিফাই মিছকনচেপশ্যনছ ইন এ ষ্টুডেণ্টছ লাৰ্ণিং শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব নট বুলি কৈছে নহয় গতিকে নটটো নেপাহৰিব পৰীক্ষাত এইটো সৰুকৈ লেখা থাকে Okay, an assessment task that is helpful in comparing student as per standard set of criteria. Etu shuddho hobo. Next, which of the following is a typical characteristic of dyslexia? Dyslexia তলৰ কোনটো এটা typical বৈশিষ্ট্য হয় মানে সাধাৰণ মানে যেটো পোৱা যায় আৰু difficulty in creative problem solving, difficulty in phonological processing, difficulty in physical coordination, difficulty in spatial awareness. শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব 2 difficulty in phonological processing. Phonological processing ত problem হৈ যায় তেওঁলোকৰ. Next, which of the following types of questions can help assess a student's ability to evaluate information critically? তলৰ কেনে ধৰণৰ প্ৰশ্ন সহায় কৰিব পাৰে ষ্টুডেণ্টৰ এবিলিটিটো মানে সমীক্ষা কৰাত যে কেনেকুৱাকৈ ইনফৰমেশ্যনটো ইভালুৱেট কৰিছে ক্ৰিটিকেলি 1 questions that ask for a simple definition of a term 2 questions that ask for the student's personal opinion 3 questions that ask for examples that validate the text 4 questions that ask for a summary of a text শুদ্ধ উত্তৰ 3 হ'ব questions that ask for examples that validate the text next impairment is dash condition while disability is dash condition impairment to eta condition hoy disability to eta condition kuntu condition biological functional ne functional biological operative physical ne social psychological শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব impairment is a biological impairment to biologically থাকে আৰু disability to functional হয় কিবা কিবি কৰিব নোৱাৰে Next, which of the following aptly defines relationship between cognition and emotion? তলৰ কোনটোৱে খুব ভালকৈ cognition আৰু emotionৰ মাজত থকা সম্বন্ধটোক বুজাইছে 1 cognition and emotion are two independent systems 2 emotion and cognition are interdependent on each other 3 cognition influences emotions but reverse is not true 4 emotions influence cognition but reverse is not true শুদ্ধ উত্তৰ 4 হ'ব তাৰ মানে emotions influence cognition but reverse is not true 4 next question language development in primary classes is facilitated যদি আমি ল্যাঙ্গুৱেজ ডেভেলপমেণ্টৰ কথা কওঁ প্ৰাইমেৰী ক্লাছত এইটো ক'ত ফেচিলিটেট হয় যেতিয়া when teachers use concrete examples to refer to abstract concepts na when teachers stress upon and enforce the use of formal language na when teachers ignore and dismiss the mother tongue of the children na when teachers begin from signs and symbols rather than concrete objects শুদ্ধ উত্তৰটো আপোনাৰ 1 হ'ব when teachers use concrete examples to refer to abstract concept বিমূৰ্ত যিবোৰ কনসেপ্ট থাকে তাক দেখাবলৈ মানে কংক্ৰিট এক্সাম্পলটো ব্যৱহাৰ কৰে next which of the following correctly describes intrinsic motivation তলৰ গুণটো intrinsic motivationক correctly বৰ্ণনা কৰিছে 1 motivation that comes from external rewards motivation that comes from personal enjoyment of the task motivation that comes from competition with others motivation that comes from a fear of punishment শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব 2 তাৰ মানে motivation that comes from personal enjoyment of the task যেতিয়া আপুনি কিবা মানে নিজে কাম এটা কৰি এনজয় কৰিছে গতিকে হেয়া intrinsic motivation হ'ব আৰু পানিশমেন্ট পোৱাৰ ভয়ত কৰিলে হেতু extrinsic হ'ব বাহিৰা next which of the following are examples of scaffolding scaffolding মানে মনত আছে নহয়
লেভিয়স্কি গতিকে তলৰ কোনটো স্কেফল্ডিঙৰ উদাহৰণ হয় থিংক এলাউড prompts and cues half solve example rote rehearsal abc abcd abcde শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আপোনাৰ abcde গোটেইকেইটাই শুদ্ধ think aloud শুদ্ধ prompts and cues শুদ্ধ half solve example শুদ্ধ rote rehearsal শুদ্ধ abcde শুদ্ধ next In the course of development, children achieve gross motor skills before fine motor skills. This indicates that development is what? যদি আমি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ৰমৰ কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে চিলড্ৰেন সকলে গ্ৰছ মটৰ স্কিলটো পাই যায় ফাইন মটৰ স্কিলৰ আগত গতিকে এইটো কি ডেভেলপমেণ্টৰ বুজায় এনাৰ্কিক তাৰপিছত cephalocaudal linear নে proximodistal গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ আপোনাৰ proximodistal হ'ব next as per Jean Piaget's theory of cognitive development which of the following ability distinguishes concrete operational thinking from pre-operational thinking জিন পিয়াজেৰ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট থিয়ৰীৰ মতে তলৰ কোনটো ক্ষমতা কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল থিংকিং প্ৰি অপাৰেশ্যনেল থিংকিঙৰ পৰা অলপ বেলেগ কোঅৰ্ডিনেশ্যন অফ চেন্সেছ ডিচেণ্টাৰিং হাইপথেটিকেল ৰিজনিং নে অবজেক্ট পাৰ্মানেন্স এইটোতো আপোনালোকে পাৰিবই লাগে শুদ্ধ উত্তৰ এইটো হ'ব ডিচেণ্টাৰিং Next, after getting out in the game due to the rope getting stuck in her leg while jumping, Aru says that the rope deliberately got her out. At what stage of Jean Piaget's theory of cognitive development do children reason like this? খেলি থাকোঁতে অৰুৱে খেলটো আছিল ৰছীত জপিওৱা তেতিয়া ৰছীত লাগি তাই খেলৰ পৰা বাহিৰ হৈ গ'ল আৰু তেতিয়াহ'লে আৰু অৰুৱে কৈছে এই ৰছীত লাগি যোৱাৰ কাৰণে মই বাহিৰ হৈ গ'লোঁ গতিকে ইয়াত প্ৰশ্নটো হ'ল জিন পিয়াজেৰ যিটো কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট থিয়ৰী তাৰ মতে কোনটো ষ্টেজত চিলড্ৰেনে এনেকুৱা ধৰণৰ ৰিজনিং দেখুৱায় বা কয় কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ নে চেঞ্চৰি মটৰ ষ্টেজ নে প্ৰি অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ শুদ্ধ উত্তৰ 4 প্ৰি অপাৰেশ্যন ষ্টেজ বুজি পাইছে নহয় ভেৰি গুড নেক্সট লাষ্ট কুৱেশ্যন Socio-constructivist views of learning advocate that Socio-constructivist views of learning কি কথাত এডভোকেট কৰে কয় আৰু যেটো কৰিব লাগে Learners receive knowledge passively from others. Learners actively construct knowledge. Effective learning is activated by lecturing and explaining. Effective learning takes place through the process of recall and rehearsal. শুদ্ধ উত্তৰ 2 Learners actively construct knowledge. Learner সকলে সক্ৰিয়ভাৱে knowledge নিজে construct কৰে ধন্যবাদ